Halo, hari ini mari kita belajar tentang etika batuk dan bersin yang benar. Gunakan masker jika kamu sedang sakit, namun dalam masa pandemi ini semua orang wajib pakai masker. Saat batuk atau bersin, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Tutup hidung dan mulut dengan tisu atau sapu tangan dan jangan lupa membuang tisunya di tempat sampah ya. Setelah itu jangan lupa cucilah tangan dengan sabun dan air mengalir atau alkohol. Dan yang terakhir, jangan lupa diterapkan ya. Terima kasih.